Prangsi Karbiang long TV news kala ratan pan kadong pipajari lo non niliki tu lagi Bokajan lo ladak person si MP election na putak non na por vote counting mom lo laso long ladak kasi tong armu pinang doyo labang so putak litum non arju pon senang alang litum komar bang pupan si mane ke haji funding ke thedoma lapen non kololo si ke hai boma alang tum pan rat alamthe tum ithi thini en pon senang lasi non itum puthot arju pon philo nang alang tum phanle non pini nale tum ladak ke bang mane kupi kuma bang pu phansi labang so wood ka chong hong dun lo nil tum pini ladak counting laso dang chang hong dun bang ke ni tum inglong so khe reng nangi Karbiang long autonomous council around teng cari nai pula su ni non cari boma songya potung ke chok che posi ni tum la jai kathari PSLC party hai nangi la jai kathara vote bang si ke chang hong dun ni tum bang tai bom non ke dam bom abang ke kumat abang pu ko so party bang lo non dam bom bang ke ahok alam mino bang ke 7000 leading dam bom la APSLC jai kathara party bang tangi labang so buthang nale tum ning ke the abang pu ning ke the party si lead dam bom pon nale tum ning karong ma epne ka chhok do manang tum pe oi ning alo bang ke chhok lo ekdom pui rie keng da chhok pro halu ta pini dak ka che tong dun ke kuma bang pu ban sin ning ke the pen si ke bang ilo Nili bang ke jai ka thar phansi ning thesi bang lo da ke hai ning parong nui phansi ente nale tum hai vegji pu ning ke the do ma hai ji bu se ning thele non mat ke leading bom lang non ko an pen si alu bom lo nale tum pudun thai ji ma non la latest ke non 7 round bang ko an ne sta pamu teng bulote ha 650 an leading pon se beta long pon non tangte la hai pon bom asan se nale tum thek pon lo la so lo nale tum ning karong do manang tum hin pe non ma ke ning arong pro lo yo ado beta element ta tha Nilimen Citra Singh di Katharpu. nang lila dak nang ka chitong dunya ko marabang phupan sin ning ka che thepen si ke bang igla Mane nili tungke appointment la Kathar sanghu vansi ning che thelo langli phansi bota pilo si langli phan ning che theyo ne si bang lo. tangte non koloso party bang si aprang ke dam bom lo Non mat pu phone long ke thek no teng bulote la amasi lead bom la son si theyon long lo la si ning che thelo alangli hai ji phansi ning che thelo la si kado we sitame la son si ning che thewlo. tangte las non ko ana appoint mane ko ana apini a percent si alu bom lo non A percent nasone calculation exactly calculation के अभी है तेबन सीधा में नॉन के थर्ड ने फोर्थ राउंड ने अन लो माटी दी कसिला बांग सुपर सीधा में मैंने ना पुसुरी हिनी के थम ना पुसन में हिलिट बम सन सी ठेकन लोंग है